Il était une plaine, une vaste étendue, émaillée seulement d'ambre et de noir. Le temps, immobile et silencieux, donnait l'impression d'être absent. Le temps, qu'on appelait aussi la durée, s'installa dans un coffret, un vétuste germoir. Ce qui allait devenir des souvenirs, mais n'était pour l'instant qu'un ensemble de sensations, d'émotions, de causes et d'intentions se côtoyaient, bien au chaud dans le germoir, couvé par le temps reclus. Sous ses soins vigilants, la trace sensible prenait forme, et bientôt germa un épi d'expérience. Un nouvel épi émergea, puis un autre, et un autre, et un autre, et un autre. Ces épis étaient silencieux et instables. Parfois, ils disparaissaient et réapparaissaient ailleurs. Parfois, ils se volatilisaient pour de bon. La durée sortit du coffret et se mit à tournoyer entre les épis. Le temps eut l'idée de gravir en mots les sensations, les émotions, les causes et les intentions sur les épis d'expérience. Ceux-ci déployèrent rapidement des ailes pour accueillir les mots. Des souvenirs pérennes naissaient. À l'aide de minutes et d'heures, le temps gravait des mots sur chaque nouvel épi d'expérience. Parfois des jours et des semaines contribuaient à graver ces souvenirs. Il arrivait même que des années s'arriment à la tâche. Les souvenirs se répandaient dans l'espace, tout comme le temps avec lequel ils finirent par se lier intimement. Le temps créait des souvenirs et les souvenirs lui donnaient corps. Il lui offrait également un terrain de jeu où louvoyer. En retour, les mouvements de la durée faisaient s'ébrouer les souvenirs. Sans le vouloir, la durée altérait certains souvenirs. Ils se durcissaient, changeaient littéralement d'aspect, devenaient ténébreux et lourds. Ils ralentissaient le temps. Fort heureusement, ces sombres souvenirs s'exilaient rapidement au loin et disparaissaient à l'horizon pour ne plus exister. Pas même dans les mots des souvenirs lumineux. La durée, en remuant les souvenirs, donnait naissance à des structures, sortes d'étangs, de rivières. Les mots s'associaient pour former des contes. Des décennies entières de phrases se développaient en histoires singulières. La surface plane devenait un univers de récits en mouvement. La plaine se transforma soudainement. Les exilés rentraient, tous, une horde de souvenirs sauvages. Les bons souvenirs se regroupèrent. Bientôt, ils furent si comprimés que le temps lui-même s'immobilisa. Le germoir était isolé. Les nouveaux souvenirs ne pouvaient plus éclore. Un souvenir ailé se hissa hors de la mêlée. Un second fit de même, aussitôt rejoint par d'autres, et d'autres, et d'autres.
jusqu'à ce que tous les souvenirs lumineux deviennent un arbre suspendu au-dessus de la horde. Tout sembla être pour le mieux. Les mauvais souvenirs cantonnaient sur la plaine, vigiles impassibles. Le temps parut reprendre son cours. Cependant, le germoir demeurait inaccessible, et de plus, dans cette canopée de souvenirs, les récits avaient disparu ou s'étaient figés. Descendant de leur perchoir, les souvenirs entreprirent d'enclore la horde pour limiter son influence. Emprisonnés, les sombres souvenirs martelèrent le sol, le foulant, comme pour en extraire toute vie. Les ailes les plus faibles se refermaient. Plusieurs tombèrent, comme si ces souvenirs étaient devenus caducs. Le martèlement cessa aussi soudainement qu'il avait commencé. Le temps reprit son envol. Un groupe de souvenirs parmi les plus amples et lumineux se fraya un chemin et pénétra la horde. Beaucoup les imitèrent. S'ensuivit un prodigieux chaos. Le bruit du trot apaisé de la horde se mêlait au son des ailes. Lentement, de nouvelles configurations se dessinèrent en chassant de plus en plus d'exilés. De nouvelles structures s'élaboraient. La plaine s'emplit de récits inédits, et cette fois, les sombres souvenirs y cheminaient librement. Le germoir se rouvrit, et le temps fit germer de nouveaux épis d'expériences qui devinrent des souvenirs aux ailes éployées. La vaste plaine résonnait maintenant tellement des battements d'ailes et des trots qu'on n'entendait plus le temps qui donna alors l'impression d'être absent.